RVA Zomi Tedim Tongluan panin keimah Sia Michael Kang Lian in online panin Pasian thu tuni lungdamna Lai Siangtho tawh tangkona kong nei ding hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho Luka a khan lian 10 a neu 1 pan 12 sung i et ciangin ah 70-te a kisawlna thu i mu hi. Topa Jesu in ama pai nading khuate ah 70-te sawl in ah nihta nihta in ah kikhensak hi. Tua ahih manin ah amaute kiangah tua bangin ah na pai uh ciangin ah sum ahi zong, ip ahi zongin ah, khedap ahi zong a valin keng lo ding ci. Tua na tunna khuate vuah, na lutna khuate vuah nopna ngah ta un cin thupha pia un. Tua thupha ngah ding a kilawm kei leh note kiangah na dok kik un, hong kileh kik ding hi ci. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho i et takteh, Topa Jesu kammal Lai Siangtho i et takteh, Topa Jesu in ah na za sawl khol hi. Tua hi in ah amaute bang gen dingin sawl hiam cih leh Pasian ukna gam hong nai ta hi. Pasian ukna, Pasian gam hong nai ta hi. Lungdamna thu um un ci-in ah lungdamna thu hilh dingin ah na tangko in ah amaute tungah cina damsak theih nading vangliatna zong na na pia hi. 70-te, nungzuipi 12-te hi lo in ah 70-te na na sawl hi. Hih thu i et ciangin ah Pasian nasemte i nasepna sungah Topa Jesu in ah ante min khin ta a, an la ding mi tawm hi. Note pen ngehon lakah tuuno kikhah bangin note kong khah hi ci-in ah hih Satan gam sungah missionary ci ding hi a, lungdamna thu hilh in ah tatana piuh ci ding hi a dingin ah 70-te na na sawlkhia hi. Tua a sawlna munah pen sum, ip ahi zong, khedap ahi zong a vala keng lo ding, sum pua lo ding, ipte bangte puak thuah lo ding ci. Tua ahih manin nasemte in a nasepna munah thaman ngah ding hi ci. Tua hi leh ei Khrist nasemte, Pasian nasemte a diakdiakin ah i lunghimawhna in ah, aw, sum le pai hi ta leh a kitangsam leitung nate tawh kilunghimawh phadeuh diak a. Tua ahih manin tua lai-ah lungdamna thu hilh leng bang ne ding, bang dawn ding, bang silh ding, bang ten ding, bang ngah ding, ken bangzah ngah ding, kem khat bawl leng ken bangzah ngah ding, cialpi khat bawl leng ken bangzah ngah ding, lungdamna thu hilh in ah khua khat pan khua khat pai leng ken bangzah ngah ding, bang zang ding ci-in ah i lunghimawhna hi a, tuate a om kei leh kipusuak ngam lo hi. Ci mai lehang gamdang panin ah, naingan cia pan ahi zong gamdang panin ah huhna ahi zong om ciangin ah, teng tua dah ci om ciangin ah cialpite ahi zong, kemte ahi zong, crusade-te ci dia bawlin kikuan khia pan hi. Jesu Topa in tua deih lo hi. Tua ahih manin bangmah pua kei un ci ziau le lai ve. Sum pua thei lo ding ci, sum in lungkham kei un, sum vai tawh buai kei un. Ip ahi zong puanak zong ken thuah kei un, silh khat bek pua un ci ziau le lai. Tua ciangin ah khedap zong pua thuah kei un, khedap khat bek bul un ci, lam paina khedap. Tua nungzuite hun lai bang ci lehang pen cycle mawtaw tawh kipai hi lo lai, khedap khe tawh kipai. I paina i khedap sia le bang ci ding ci, lunghimawh huai mahmah hi. Ahi hang Topa Jesu in ah khedap zong pua thuah lo ding ci. Tua ahih manin ah nasem, Pasian nasemte in ah nasepna mun panin ah thaman ngah ding hi ci. Lunghimawh kei un, keiman kong sik ding hi ci. Tua ahih manin ah hih Pasian na i sepna sungah, hih mission i sepna sungah, hih Satan gam sungah ei an bangah a min thuite a la ding a tawm mahmahte sungah Topan tuni in ah i Zogam sungah ahi zongin ah nang le kei hong sawl hi. Tua hong sawlnate sungah tuni in ah Pasian deihna, Topa Jesu deihna bangin na i sep ding, tuni in ah mission i sep ding, lungdamna thu i hilh ding, Pasian gam thu i hilh ding pen Topan hong deih mawk hi. Tua ahih manin ah bangmah i ngah kei zongin ci ni, tuni in ah i kuankhiat ding, Topa hoihna i sin ding Topan deih. Tua ahih manin tua khuate ah, i tunna khuate ah bang ka ne ding, bang ka dawn ding, bang ka silh ding, bang ka ten ding, ken bangzah ngah ding cihte pen lunghimawhna pen leitung nasepna hi manin Topan deih lo hi. Tua ahih manin ah Pasian nasem taktak, Pasian deihna bang a semte kicingtak zo lo ahih manin ah Pasian deihna bang i sep theihna dingin Topa muangin ah i kuankhiat ding. A kuankhia mite pen thuzuite, Pasian tuute, Jesu tuute, tuni in ah tuate in ah tuni in ah guaksuaksak lo ding hi ci. an vak ding hi. Kisapna bang nik le puan kisap le kherap bang kisap le pia ding hi ci mawk a ve, thuzuite lam panin ah. Tua ahih manin ah i Zogam sungah mission hong sem ahi, Pasian na hong sem, lungdamna thuhilh a hong pai, lungdamna sansa, lungdamna thuman thuthak hilh a hong pai i siate ahi zongin ah tuni in ah ute naute i thuai mahmah hi. Tua ahih manin ah amau hong kisinkhia tua lunghimawh lo a, kei sum teng tua zah, naingansia panin ah tua zah tawh kem bawl nading hong pai man cih hong a kuante hi lo zaw in ah, aw bangmah lopi zong hong kuankhia a mite pen tuni in ah ei Pasian tute, Pasian ante, an la ding, an kaikhawm ding a Topa Jesuh nungzui, tuni in ah neute 70 a sawl mah bangin ah Jesuh hong pai ciangin ah amah tawh i mangkhopna dingin tuni in ah a mai-ah lam a sial dingin hong sawl, tuni in ah an a kaikhawm dingte a gil i kialsak lo ding, a dang i taksak lo ding, a gil i vahsak ding, puante i kisangsak lo ding, khedapte i kitangsak lo ding, tuni in ah bulhsam a i koih lo ding, maizum a i koih lo ding, i Pasian nasemte tuni in ah i lungkhamsak lo ding pen ei thuzuite ci ding, thu umte bek hi lo in ah thuzuite, Pasian tute, Jesuh tute an tuni in ah eite, tuni in ah i thuai, tuni in ah eite Topa Jesuh in hong deih hi cih khat dah i phawk ding ka deih hi. Nihna panin ah tuni in ah ei Pasian nasemte in tua bangin ah kei pai leng ci-in ah lunghimawhna, sum le paite ngaihsutnate a kipanin ah, nik le puante ngaihsutna, khedapte ngaihsutna, a tuamtuam leitung nate ngaihsutna tawh pai lo in ah Topa ding lungsim siangtho in ah Topa ante, Topa buhlomte, Topa buhphalte i kaihkhop ding pen Jesuh Topa in hong deih hi. Tua i painate ah Topa Jesuh gen mah bangin ah ngehon lakah tuuno kikhah bangah hong kikhah ahih manin pilvan ding kisam hi. Gul banga pil a, vakhu banga i nunnem ding, i nuntakna a picing ding pen Topa in hong deih hi. Tua ahih manin tuate ah Topa Jesuh gen mah bangin itna tawh tuni in na sem in ah, na khempeuh Jesuh hang bangin thuak dan siamin, san dan siamin, kampau gamtat luhek mite a muh ciang Jesuh nungzui taktak i hihna pen sanpiah i suah theih ding, i gen bek hi lo in i gamtatna tawh i lah theih ding pen kisam hi cih i gen nuam hi. Tuate sungah tuni in ah i tunna khuate ah a khua sungah hong sang lo, a inn sungah hong sang lote pen ei buai kul lo hi. Tua ahih manin ah i lutna khua khat peuhpeuh ah i lut ciangin ah thupha pia ding deih hi. Topa Jesuh in thupha kipiak ding deih mahmah hi. Nopna, na khua sung un nopna ngahte, na inn sungah nopna hong tung ta hen ci-in ah thupha pia un na cih mah bangin tua thupha a ngah dingin a kilawm om leh tua thupha pen amau inn sungah kip ding hi ci. Tua hi leh ute naute, i Zogam leitang sungah hi zong, mun tuamtuam hi zong, lungdamna thu, Pasian gam thu tuni in hong hilh, Pasian nasemte hong zinkhiatna, hong paikhiatna sungah thupha hong piak pen i san leh kip ding a, ei le i innkuanpihte in ah thupha ngah takpi ding hi. A tawntung, tawntung nuntakna ngah takpi ding. Leitung mahmah ah zong thupha ngah ding hi cih Topa Jesuh gen mah bangin ah kitel sitset hi. Pasian nasem a kuankhiate zong Topa Jesuh cih mah bangin lungkham ding lo, Topa in Jehovah Jireh hong silh ding hi ci. Pasian muang dingin Pasian hong silh takpi ding hi cih zong i theih ding kisam hi. Tua ahih manin ah tua banga a sang mite mi hampha hi a, tua nopna, thupha, lungdamnate ngah ding hi cih pen Topa Jesuh gen phot hi. Ahi hangin ah hong kisan kei zenzen leh, tua na paina mun uah hong kisan kei a, hong kideih kei leh Topa Jesuh ci. Lamzingte le kongzingte a pai in ah na khe pan un a bang leivuite sinsan un, amaute a dingin ah hih pen hilhkholhna lim hi ding hi ci. Tua hong sang nuam lo, hong thudon lo, hong awlmawh lo, a bangmah hong sim lote pen a thuak ding pen bang tawh kibang hiam? Topa Jesuh in a cih ciangin ah Sodom le Gomorrah i thuakna sangin ah lianzaw ding hi ci-in ah lauhuai mahmah hi. Tua ahih manin tuni-in Zomi kong it nu le pa, ute naute, Jesu Khrist sungah Pasian tate kong it nu le pa, ute naute, tuni-in ah i ngaihsut ding kisam mahmah hi. I Pasian nasem hong kuankhiate, haksatna tampi kantanin, mual le guam kantanin hong pai mite pen tuni-in ah eite in itin, puan kisamsak loin, nik kisamsak loin, sum kisamsak loin, khedap kisamsak loin, gilkialsak loin, eite in ah i san leh pen lei thupha van thupha ngah ding hi. I san kei leh tuni-in ah thuman thutak lungdamna thute sang loin, tua Pasian tate, Pasian mite, Jesu hong sawl mite, tuni-in ah Pasian nasemte, Pasian tute, Jesu Khrist tute a cingte i san kei mawk leh pen eite thuak ding pen Sodom le Gomorrah mei tawh kihal, tua sang lian zaw lai ding cih pen nasia mahmah ding ahihte phawk in ah, i nuntak sungin ah, i Zogam sungah, i zong mun tuam gam tuam ah Pasian na hong sem hong paite pen ei a ding ithuai hi. Tuate i san theihna ding, tuate tungah thupha tampi tak i bawl leh en ah thupha tampi tak ngah ding hang cin tuni Topa kammal lungdamna Luka a kha lian 10, a neu 1 pan 42 sungah Topa Jesu gente tuni in ah phawk ni. Tua ahih manin ah eite in i nuntaknate kipuahpha in ah, ka nasem a neu pen khat a sangte in ah kei hong sang hi, tuisikhai khat a suahte in kei hong suah hi. Tua ahih manin ah tuate in thupha ngah ding hi a cihte mangngilh lo in ah, tuni in ah Pasian nasemte i khasiatna khuate, Pasian nasemte i a kuankhia, Pasian deihna bang a sem nasemte i khatemna khuate hi lo in ah, Pasian nasemte lungdamna khua, thupha piakna khuate a suak dingin Topa in a zakha, a maikha, a ngaikha mimal khempeuh le khua khempeuh Topa in ah a thakin thupha hong piaksak ta hen. Nakpi takin ka lungdam hi.